Moje Leiwerle Gueten, mein Numm ass Jerome Luling, an lo léiere ma e bësse Lettzebuergesch. Haut mach ma eng Übung vum Miriam, ass dat e Land, eng Sproch oder eng Nationalitéit, e Mann oder eng Fra klasséiert. Merci Miriam fir deng Hëllef. Also 4 Kategorien. Deitschem, dat ass eng Nationalitéit e Mann. Polen, dat ass e Land. Denin, eng Denin, dat ass Nationalitéit Fra. Lützeburg, dat ass e Land. Rumänin, dat ass Nationalitéit Fra. Arabisch, dat ass eng Spruch. Frankreich, dat ass e Land. Franzos, dat ass eng Nationalitéit. Nepalesin, dat ass eng Nationalitéit fir eng Fra. Hollännerin, dat ass Nationalitéit fir eng Fra. Lützebuer, Nationalitéit e Mann. E Schott, dat ass och Nationalitéit e Mann. Franzéisch, dat ass Spruch. Russisch, dat ass och eng Spruch. D'Ukraine, dat ass e Land mat engem Artikel. En Ier, dat ass Nationalitéit fir e Mann. Flammännesch, dat ass eng Spruch. Ukrainerin, dat ass Nationalitéit fir eng Fra. Lützebuergesch, dat ass Spruch. De Marok, dat ass och e Land. An dat si se all. A wat fällt Dir op? Ma ja, bei de Spruchen ass meeschtens ëch, Arabisch, Franzéisch, Lützebuergesch, Russisch, Flammännesch. A bei den Nationalitéite fir Männer ass dacks en ER, Lützebuer, just emol, Italiener, wat man nach Amerikaner, Engländer. A bei de Fraen, do ass et bald ëmmer en IN. Denin, Rumänin, Ukrainerin. Guck mal, ob da doch alles richtig ist. Erinnere jetzt auf die blaue Knäpsche klicken. Abracadabra, Simsalabim, Hokus Pokus, 1, 2, 3. Bravo, ganz gut, das alles richtig. Und das war es auch schon ist. Nach viel mehr so Übungen fand ihr auf meiner Internetseite exercice.lu. Theorie dazu fand ihr auf grammaire.lu. Der fand mich auch auf Facebook an auf YouTube. An die Bücher, mit denen ich die Sendungen präparieren, heechen Verbentabellen auf Lettzebuergesch an 170 Witzer auf Lettzebuergesch. Vielmals merci für Ihre Aufmerksamkeit. Bis hoffentlich geschwind. Au revoir.